Uthenga ochokera kwa munthu wopanga drama muno m'Malawi kupita kwa andale wonse makamaka a UTM amene anali ndi convention yawo dzulo ku Mzuzu, kunena kuti mundale mukamakhala muzikhala so humble. Delegate ndi woopsa kwambiri amene amavota ndipo samayang'ana kuti winako wampasa ndalama kapena kuti iyeyo ni nkhalakale. Chimene waona mwana atayima ndi chimene akuona mkulu atakhala chimakhala chosiyana. Ndakhala ndikumanenapo ine mbuyo mukunena kuti ino akuluakulu a UTM mukhale osamala kwambiri, chifukwa ngati simusamala chipani chimenechi chikhonza kutha. Komabe ngakhale zili choncho nsanafike mkatikati mwa zimene zachitika ku Mzuzu, ndafuna ndichite congratulate onse amene awina. Tiyeni musangalale ndithu mwa responsibility, musasangalale mwanyodogola anzanu, chifukwa amene munthu muzamufune mawa simumuziwa. Ndatha kuona kunena kuti anthu almost onse amene anayamba UTM 2017 kuzafika lero ambiri achosedwa pa mipando yawo. Mwina ngati asala motu mwina ndi awiri tikalonga ndi amakondi, koma the rest of the gurus atibulidwa kumafika ena pomapeza 22, ena 21, ena 26, ena 23, kusonyeza kuti makandidate onse amene amamenyana dzulo lija ena apeza mavoti 69 apita kwa makandidate atatu. 600 chakuti apita kwa candidate mmodzi. Ndipo tikayang'ana mmene inalili political temperature, anthu ena ankazitenga kuti iwo ndi amene ati awine, koma akuluakulu a delegate ndi woopsa kwambiri ndipo wang'amba koopsa. Koma monga mmene ndanenera, tikuyenera kuti ife amene tawina tisasangalale mwanyodogola anzathu, chifukwa tu every institution imayenera ikhale ndi institutional memory. Pamuzi pena paliponse pamayenera pakhale kuti aeni mbumba. Popanda aeni mbumba pamuzi sipamakhala pamuzi. Nsima ukamaphika umayenera uziphikira mafuwa anyuwani samapsesa ndiwo. Choncho inu amene mwasankhidwa kukhala m'mipando yosiyanasiyana musataye anthu awawa amene alephera, chifukwa kunena chilungamo chake ndi ichichi. Chilungamo nchonena kuti msonkhano wa UTM popandapo Patricia Kaliati si msonkhano wa UTM popanda akambala, popanda amasangwi, popanda asaonda, popanda amayi makuta. Ndi msonkhano woopsa, chifukwa anthu sanga mabwerepo. Ndiye pakuyenera kuti inu amene mwagwa musakwiye, mukuyenera kuti mugwire ntchito ndi anzanu, kuti cholinga chokuti mzimu wa Saulo Chilima upitilirebe ndi kuchita rest in peace. Chifukwa kunena chilungamo chake cha chilungamo mmene zachitikira dzulo lija, ndiye kuti Saulo Chilima chatamukwirira, chifukwa mwina ena simmaona masomphenya. Saulo situ anali nafe limodzi nthawi yonseyi, koma ndi mmene zachitikira dzulo lija kuwaona akuluakulu ataphwafamuka, ataonana ndi uja amachedwa delegate ulibe chisoni. Pamene pajapo tamukwirira Saulosi. Iyi ndi ngozi ija inachitika pa 10 Juni, koma manda ngakhale analowa pa 21, koma kulowesesa kwa mmanda mwake kuti akapumule ndi dzulo lija. Ndipo inuyo mukuyenera musamale kwambiri amene mwawina inuyo. Mukangopanga matukutuku sinditha kuuonapo msonkhano pa njamba, palibepo amasangwi, palibepo asaonda, palibepo akambala, palibepo amayi Kaliati. Sinditha kuona kuti zizakhala bwanji. Komanso kuti izi zachitika chifukwa cha mtima osamva.
mtima walitima, kukhunuka ni makobiri, kuzitenga kuti ine ndafikapo. Delegate alibe zimenezo. Delegate samaona kuti ati uyu wandipasa 15 miliyoni kapena wandipasa 1 miliyoni usiku. Soka ilo ndipepese kwambiri kwa inu nonse amene mwalephera. Soka ilo mwalewononga ndalama zanu zambiri, nkuthekaso kuti ena anu nizangongole akatapira. Kutero kumene kwacha munkhawa zilibi kuti kodi abale ine nditali. Koma delegate ili likale phunziro kwa azipani ena a MCP amene mukusimbwa lero, a UDF, a FOD, a RF, a chipani cha PDP ndi zipani zonse. Mukhale ndi phunziro lalikulu pa zimene zachitikazi, muziyang'ane ndi diso lapasogolo. Kunena kuti kukhala muchipani ndi udindo kuti iwe ndiwe wamkulu, si passport yopangira zachibwana. Delegate akazatuluka siku limenelo amazakubandula, kulibe kozo kuti ati uyu ndi wanyuwani, uyu ndi wakale. Chifukwa tu ena ankasamalika kunena kuti ife ndife akale sitingachosedwe, awa ndi obwera kumene awa angobwera kuti basi azasokoneze UTM. Nde delegate tu wamutenga yemweyo osokonezayo, amene siku lijapazana muli kuphwando atanyamuka kuti akapereke moni, pakana mabausa ananyamuka ndikukamugwira kwana kuti iwe kupanga kampeni. Ndiye ndi zimene zotu delegate walankhula. Mukoza kunamizira zambirimbiri kuti atibera ndi mmene zimakhalira, koma kuti ziyende bwino mungovomereza. Chifukwa ngati simuvomereza, mabala angongole akatapira, nkhawa zanu zikoza kukubwereserani matenda. Izi ndi ndale, wina amawina, wina amalephera. Ndipo muchivomereze kuti mwalephera, basi tiyende ulendo wina. Komano mukanyanyala ndiye mumusira ndani, popeza chipanicho munayambisa ndi inu. Ndiye mukanyanyala mumusira ndani, mukuyenera kuti mumuthandize kabambeyo. Uchatima munena zulo kuti bambe mu audio yanga ya zulo kuti ndikungotha kumamva kuti bambe. Koma soka ilo kwa amene anasamba makwala. Delegate alibe ena anakachita kulowa musokano muja ku convention kuja ndi azing'anga 8, wina kona iyo ena pakati ndikumavukuzira mavuo awo. Zulo lija nali kuyenda site yonse ya Zuzu kunena kuti abale ndiwine ine pano azing'anga zalephereka. Mulungu akachisonya chala icho achisonya, koma pempho langa ndilomwero. Musanyanyale iyayi. Koma kwa akulu ndalama ndiye zapita. Ena jamma past 2 amanena kuti ndasani 25 miliyoni, ena 30 miliyoni ndikangoyimaliza kwa madelegate ndisankhidwe. Koma ndiye akuumbuzanitu, akung'ambulani. Apapa ndiye kuti ati aje nsima lero ndi mamuna, koma ambiri wasima sayiona. Ndikupempheni inu akabambe mugwire ntchito mosayang'ana munthu, mosayang'ana osasankha wina aliyense, even to reach out kwa amene alepherawo. Komanso tiathokoze amaikolo usi atamva malangizo kunena kuti achimwene musapiteko kumeneko, kuina kwa inu ndi kuina kwanga, koma ndi mmene zilili zinthu chonde musapite. Chifukwa lero tizikanakhala zina, kodi akanapitako kumeneko chemaikolo osamvera malangizo a m'bale wawo amene atakhala kuti yo ndi president lero nditi ndichoye ndine na madrama nzawo, akanakhala kuti kumeneko anapita ndikukapeza ka 11 legacy ija simunayione ikanaonongeka. Rai zina kumamva malangizo awo amisala,
mawu aja amanena kuti tinkanena anasirira musizi, lero tundizi amaikolousi, lero mbiri yanu mwayiteteza, mukanakhala nawo mugulu limene lili lopeza ka 23 lopeza ka 22 ka 21 koma ndi delegate ndiopsa kwambiri. Chonchonso inu akubanja kwa achilima musasiye anawa okha, nakuuza ntupa chakunena kuti titeteze kwambiri legacy imene ya chilima, zikutengeranso inu akubanja. Mukangokhala ndikumanyoza ndikumakhala usatengapo mbali, muziwe kuti zimene zizavuta kwambiri. Komanso mupange mapulogalamu okuti apindulire Amalawi. Ngati simukhala ni manifesto ya welfare ya anthu, muziwe kuti mwathera pompo. Lero mwaona anzanu amene chiseko cha apana IMCP pano pati akufuna anamize anthu pa kampeni ikubwerayi kuti iwo sopano thumba la chimanga lizakhala pa 10,000, thumba la fertilizer 9,995, komanso atazakhala ndi mafuta pena paliponse a galimoto ngambwingambwi. Awa ni mamaviya koma amwene chala agweza muvuta. Munthu onama ngati amene ine zinamuonepo pakali panopa ulonkhani ya nifi yomweyi. Tapita ni kumponera, mukaone munthu ina, mukamfufuze munthu ina otchedwa Banda amene anakhulupiridwa kwambiri ndi nifi, akungotenga ngongolezi kumapasa azing'ono wache, azizukulu wache, azimbu yake. Anthu amene anapanga za nifizo anapanga ngakhale training iyo oro 50 kwa jasanambe yayijapo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti zinthu zathu kuno ku Malawi china chilichonse timachilowesa ndale. Kulandira chimanga chimene chaboma akulandira ndi IMCP okhaokha zinalowa ndale. Fetereza yemwe yakukaniza mwenyeyi akapasa matumba 100, matumba amene aja kupita kwa azibale awo. Ndalama zimene zantukula pa khomo zikupita kwa azibale awo. Ma ministers akumapereka list ya anthu onama, inayo akuziwa kuti tikukafuna tikalandire inde ndalama zimenezi, koma ndalama sizikupita kwa anthu ma beneficiaries, zikupita m'mathumba mwathu. Moti ndalama za nifi zabedwa koopsa kuzera ku makhadi azanzika. Anthu akungopezeka nawo ndikumanamizidwa kuti mutipase zanzika zanu tikupasani nifi. Nifi jayasanduka ya ndale sopano. Choncho awawa chiseko cha apana, ndipo palibe amene akuwafuna. Usiku nditagona ndinaona nsonkhano umene ukuchitika wa daladala ochokera ku bungwe lina la NRB komanso la MEC ndi ma stakeholders komanso IMCP akuluakulu atapangana kuti tiyeni tiyapusise anthuwo, tiyayitane ku stakeholders meeting, ndiye tikakhale ngati tikuwalankhula za machini komanso za mmene yazayendere kalembera ameneyi ndi zisankho, kuti iwo wakhulupirire kuti mathematics sichobera, ndipo anthu azakhulupirira. Ndinaona ndithu nsonkhanowo ukuchitika ndithu lachiwiri la mulungu umenewo, koma ili filimu kunena kuti akufuna akatenge mabishopu, mapastors, akuluakulu ochokera ku zipani, ma CSOs ndi anthu ena onse amene amapanga nawo ngati ma stakeholders, kumene koko akabwatike boza ndi cholinga kuti anthu akhulupirire kunena kuti si mathematics siyobera. Koma mulunguyo akundiuza kunena kuti iwe amene uli wosusa iwe komanso wopemphera kwambiri iwe, ukakalolera zopusa zangati izi mwathera pompo, chifukwa mulungu akundionesa usogoleri wina wakale. Usogoleri wakale ukubwera ndithu pa mpando ukubwerera. Usogoleri wina umene unachosedwa mwankhanza ndi mademo, mulungu akundionesa ndithu munthuyo akubwerera pa mpando. Koma akundiuza kunena kuti mumuuze akalamula zaka zochepa asire anyamata. Komatu musapuse ku meeting imeneyo, akukuna mizani. Akundiuza kunena kuti mukalolera kuti zimenezi zikhalepo
muziwe kuti mwalephera, musalole koma mulole za manyo, chifukwa ndalama zinagulwa machiniyo ndi za Malawi. Munthu amakhoza kukhala woyembekezera mzimayi kwa miyezi 9 koma ndikukabereka mwana wokufa. Chimodzimodzinso machini amenewo akhoza kusiyidwa pambali, koma Mulungu wemoyo akundichita uoni kuti uthenga ngati simumva, siku la chisankho muno m'Malawi muzavuta. Ndangofuna ndikuwuzeni zimenezo. Choncho a UTM ndibwerezenso, palibe amene amaphika nsima opanda mafuwa. Izi muziziwe, mafuwa anyuwani samapyesa ndiwo. Nangokuwuzani zimenezo. Born Kalinda, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village. Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.